Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumaat mubarak pada semua. Dan hari ini dah tanggal 26 bulan Muharram. Kita ada lagi beberapa hari dan kita akan berganti bulan dalam bulan Islam. So dalam bulan Islam ni, dalam bulan Muharram ni, Rasulullah berpesan pada kita agar kita perbanyakkan ibadah seperti puasa dan apa-apa ibadah yang kita boleh lakukan, because dalam dalam kalender Islam ni ada beberapa bulan yang terpilih, bulan-bulan yang special. Jadi bila tadi tak dapat tidur kan, dan seperti biasa just introspeksi diri, kalau bahasa Melayu atau bahasa Indonesia, just I just want to refresh, recall myself, apa yang buat ni semua daripada beberapa hari lepas, daripada semalam pagi sampai malam, apa yang saya lakukan, yang kebaikan atau keburukan. So I just try to look at myself what I have done. Jadi sampai timbul satu teringat waktu belajar dulu tentang rukun Islam, because ada rukun Islam, rukun iman. Jadi kita semua tahu tentang rukun Islam, rukun iman, dan sekarang I remember tentang rukun Islam yang ada 5. So teringat waktu tanya dulu my Maulana kenapa rukun Islam tu syahadah, lepas tu solat, lepas solat baru puasa, haji dan zakat ni semua. Jadi pasti ada kaitan, cuma kita belum lagi tahu. Waktu tu saya tak tahulah. Jadi hari ni I just want to share dengan my family apakah kaitan dengan syahadah dan solat. Kenapa solat tu nombor 2? Seperti apa yang kita faham, solat salah satu tiang agama. Tapi kenapa harus nombor 2? Apakah kaitan dia yang menguatkan solat ni adalah rukun Islam yang kedua? Jadi kalau kita tengok tentang kita punya syahadah ni adalah tauhid tauhid yang kita berpegang. Bermakna kita bersaksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah, nabi yang terakhir. Jadi daripada situ, kalau kita nak elaborate lebih panjang lebih dalam tentang, ada orang tanya, engkau bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, engkau saksi dengan siapa? Siapakah saksi engkau? Itu ada penjelasan dia lebih dalam, which kita dalam Islam ni, bila kita belajar tentang Islam, mengambil ilmu, bila dah agak tinggi, dah agak confused, kita balik kepada basic. Kita jangan teruskan sampai memaksa diri sampai kita salah tafsir, atau kita start mula menggunakan hukum akal untuk cocok logi Jadi kaitan syahadah dengan solat yang kita kerjakan ini adalah berkaitan dengan tauhid kita. Jadi bagaimana seorang Muslim yang berpegang pada tauhid, iaitu syahadah dia, bagaimana dia berpegang pada tauhid. Jadi kalau kita nak tahu orang Islam yang berpegang pada tauhid, orang Islam tu mengerjakan solat, dia tidak meninggalkan solat, kerana solat tu very important. Kerana dalam solat tu lah baru ada kaitan bahawa kita menyembah Allah, kita akui bahawa Allah itu Maha Pencipta, Maha Esa. Jadi kita ikut perintah Allah, iaitu mengerjakan solat. Dan kita juga bersaksi dalam syahadah kita bersaksi bahawa Rasulullah itu adalah Rasul yang diutus oleh Allah hingga ke kiamat, kira Rasul yang terakhir. Jadi
bila kita percaya bahawa Rasulullah itu adalah Rasul utusan Allah, kita juga harus mengikut sunnah Rasulullah dan yang kita boleh dapat daripada hadis-hadis. Jadi kita harus ikut perintah Allah dan sunnah Rasulullah. Jadi bila kita tak mengerjakan solat, bermakna kita punya tauhid tu lemah. Jadi video yang sebelum ni I ada uh, sampaikan tentang Qorin. Jadi kalau kita punya iman lemah, kita punya tauhid lemah, di situlah Qorin kita semakin kuat. Dan bila Qorin kita semakin kuat, di situlah mudah untuk syaitan menghasut kita. Barulah kita ada perasaan hasad, dengki, iri dan membuat perkara-perkara yang dilarang Allah. Dan kita tak rasa pun dosa. Kalau kita rasa dosa pun, kita rasa dosa tu kita akan mula berfikir, tak apalah, nanti Allah Maha Pengampun, Allah akan faham, Allah akan understand. Jadi itu kerana kita punya tauhid tak kuat. Jadi sebelum tu saya minta maaf, earlier I upload message tadi pagi, tapi that video tak ada suara, so I have to redo again. Okay, jadi tentang solat tu kalau bila kita dah tahu bahawa solat itu ada kaitan dengan syahadah, tauhid kita. Bila kita tak mengerjakan solat, bermakna tauhid kita ni kita tak berpegang pada tauhid yang uh, the correct way, yang dengan betul. Jadi bila kita dah tahu solat itu adalah tauhid yang kita harus jalankan, di situlah orang-orang yang bukan Muslim, non-Muslim, musuh-musuh Islam, dia tahu cara untuk melemahkan, menghancurkan tauhid orang Muslim adalah menghancurkan solat mereka. Bila mereka menghancurkan solat kita, maka hancurlah tauhid kita, kepercayaan kita, imanan kita pada Allah, keyakinan kita pada Allah dan juga pada sunnah. Jadi di situlah. Jadi macam mana nak hancurkan tauhid kita? Salah satu daripadanya, kita tutup masjid. Jadi bila kita tutup masjid, orang tak dapat solat berjemaah, tutup Mekah agar orang tak boleh tawaf, mengerjakan umrah dan haji dan sebagainya. Jadi itulah cara mereka menghancurkan, melemahkan iman kita dan tauhid kita. Jadi kita sebagai orang Islam kita tahu tentang mazhab Hanafi, Hambali, Maliki, Syafi'i. Perkataan mazhab tu pendapat. Okey, pendapat Maliki, pendapat Imam Bukhari, Imam Malik, pendapat Imam Hanbali, pendapat Imam Syafi'i. Jadi itu pendapat mazhab. Ada yang Salafi dan sebagainya. Jadi bila sekarang apa yang kita lakukan, kita dah ikut mazhab COVID. Okey, pendapat COVID. Jadi COVID tu dia kata masjid harus tutup, dan mazhab COVID kata waktu kita solat harus jarakkan saf. Mazhab COVID kata bila kita solat harus pakai mask. Jadi itu semua mazhab COVID lah kalau kita ikut. Jadi daripada situ kita pun nak kena tanya, apakah menteri-menteri kita ni, tak kira lah di negara mana, menteri agama kita, adakah mereka tu menteri agama ataupun menteri agama-agama. Jadi ada perbezaan. Menteri agama tu untuk satu agama. Kalau menteri agama-agama, that means dia seorang menteri yang menjaga agama-agama lain, bukan hanya Islam. Jadi kalau menteri agama Islam, dia harus tahu perintah Allah, sunnah, apa yang wajib, apa yang dilarang, apa yang harus. Tak payahlah kita nak ambil cerita tentang kampung yang kena penyakit kusta dan sebagainya. Itu semua hanya itu memang planning mereka untuk cocokkan. Jadi apa yang saya nak sampaikan bukanlah tentang COVID, tentang keimanan ni. Jadi bila kita punya tauhid dah lemah, kita nak kena perbaiki tauhid kita, keyakinan kita, kepercayaan kita. Jadi bila kita punya tauhid lemah, kita tak solat ni semua ataupun skip solat, kita akan ada rasa keraguan. Nanti bila kita doa, apakah Allah dah terima doa aku ataupun belum, kenapa belum jadi, kita jadi
was-was dan sebagainya, kerana kita tak kita punya tauhid, syahadat dan solat tu tak synchronize, dia tak boleh connect. Jadi bila dia tak boleh connect, tak jadi satu, kita nak jadi satu dengan uh, uh, pencipta kita, tu jadi susah. Kita dah ada rasa was-was, dah ada dia punya gap. Jadi kalau kita tengok lagi, kita ambil contoh lah, uh, bila kita keluar exercise, olahraga, kita pergi jogging 1 kilometer atau 10 kilometer, kita tak ada masalah. Kita boleh pergi undangan, jemputan pernikahan atau jemputan pertunangan, even 100 kilometer pun kita sanggup pergi. Ada yang kata tak payah pergilah, terlalu jauh, hujan apa. Kita tak nak beri alasan. Kita tetap usaha untuk pergi dengan kita katakan tak boleh, ini saudara dekat aku, ini adik aku, ini sepupu aku, kawan baik aku harus pergi. Mereka akan berusaha semampu mungkin untuk sampai ke jemputan itu. Tapi sayangnya bila azan dipanggil, Allah menjemput kita mengerjakan solat untuk menyembah yang menciptakan kita, yang memberi kita rezeki, yang memberi kita kekuatan, kesihatan dan segalanya. Biar Allah jemput, sedangkan masjid 100 meter pun kita tak pergi, dan kita banyak alasan. Tak apalah, solat di rumah boleh, nanti boleh dan sebagainya. Jadi di situ kita boleh tengok apakah kita punya tauhid ni lemah atau tidak. So daripada situ, I hope kita boleh perbaiki diri kita setiap hari, because kita ni bukanlah peringkat wali, ustaz atau ulama ataupun malaikat, nabi. Kita manusia biasa, yang manusia umum yang tak dapat hindar daripada perbuatan-perbuatan dosa. Jadi salah satunya kita mengerjakan solat. Jangan tinggalkan solat tepat pada waktu. Kalau kita nak Allah kabulkan doa kita cepat, kita pun nak kena jumpa Allah cepat, tepat pada waktu. Azan, terus solat. Kalau boleh sebelum azan tu kita tunggu azan. Kita dah ambil wuduk, kita dah standby, kita tunggu azan. Bukan azan baru kita nak sibuk-sibuk tu. Kita praktis diri kita menunggu azan. Seperti mana kita menunggu azan untuk berbuka puasa, begitulah kita harus praktis menunggu azan untuk dah prepare menunggu azan untuk bertemu Allah. Dan satu lagi, I nak tambah tentang kita punya communicate antara sesama Muslim. Rasulullah SAW pernah bersabda, ada satu zaman, di akhir zaman nanti, ada manusia, umat Islam ni hanya akan memberi salam pada orang yang dikenal. Jadi kita boleh nampak ramai yang terjadi, orang yang kita kenal baru kita beri salam. Jarang sekali orang yang kita tak kenal kita beri salam. Tapi sebenarnya dalam Islam, setiap orang Muslim yang kita jumpa, kita kenal atau tak kenal, kita harus memberi salam. Dan soal memberi salam ni sekarang dah jadi macam satu tabiat ataupun satu trend. Bila orang memberi salam ni, especially message, dorang rasa malas. Dorang rasa memberi salam ni sebagai satu replacement of perkataan hi, hello. Sedangkan mereka tahu memberi salam ni adalah satu doa, tapi mereka tak ambil serius tentang ni. Mereka memberi salam dengan ASS, WBT, then ASSL, MM, macam short form gitu. Jadi dari situ kita boleh tengok, kita boleh tanya diri kita, salam ini adalah satu doa yang juga sunnah yang Rasulullah lakukan, dan juga bukan sunnah. Even Allah berfirman memberi salam juga. Jadi kita sebagai manusia, sebagai hamba Allah ni, kita nak memberi salam ni seperti terlalu berat, nak buat satu kebaikan. Jadi kita ambil yang simple dengan perkataan ASS, WBT ni semua, then kita teruskan kita punya chatting lah.
So kita harus practice tentang memberi salam ni, kita harus take it serious that ini adalah satu doa. Kalau kita malas nak eja, uh, kalau salah ejaan tu is okay, but at least kita usaha untuk memberi salam dengan ayat yang penuh, yang dengan complete. So kalau kita dah malas hanya untuk memberi salam, kita dah rasa malas, bagaimana Allah nak beri kita apa yang kita nak, apa yang kita inginkan. Jadi we have to think lah. Kalau kita nakkan sesuatu, we have to beg mohon pada Allah. Tapi kalau kita tak jalankan perintah Allah, tapi kita minta pada Allah, mungkin Allah kasih, tapi dia seperti like kita nak sesuatu daripada orang tua kita, tapi kita lakukan perkara yang dia tak suka. Apakah orang tua kita akan kasih immediately apa yang kita nak, ataupun dia ingin kita melakukan sesuatu yang baik yang membuat orang tua kita happy, dan tanpa diminta orang tua kita akan kasih. Jadi daripada situ kita nak kena selalu perbaiki diri kita. We practice to perbaiki diri kita. Dan hari ini hari Jumaat, semoga memberi barakah dan semoga Allah membuka segala pintu rezeki pada semua yang mendengar video ni, dan semoga Allah memberi kekuatan dan iman yang kuat dan teguh. Kerana kita di akhir zaman ni, seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan waktu akhir zaman, kita dalam kondisi memegang iman kita, tauhid kita, memegang Islam seperti menggenggam bara api. Jadi kita terpaksa mengikut orang. Orang kata jangan pakai cadar, looks like terrorist. Kita takut dengan orang. Jadi kita lupa perintah Allah. Kita lupa apa yang kita harus dahulukan. Dalam kehidupan kita harus cari keredaan Allah, bukan keredaan manusia. So walaupun manusia tak suka kita, dia benci dengan kita punya attire, keterampilan or anything, yang important Allah reda. Kita cari keredaan Allah, barulah hidup kita senang, barulah hidup kita tenang. Okey, sampai sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.